Ento awinan tuah katuna. Duaning sampun katibenin antuk duka, sakit pamekasnyane cening, to ane ngawinang cendak tuah. Yaning tuna punang urip. Yening suba landesan kauripane ento, sing prasida nglimbak. Pademé rauh manimbang. Duh Déwa Ratu Agung, sing sida ento werdi dini maurip di gumine cening. Kabeneran raris olih Sang Kalantaka. Duaning sampunang tan rungu. Duaning panumaya linane, pastika nibene asing-asing sane maurip, punika ngawinayang sampunang I Dewa Linu, sampunang nenten senga. Saratang Dewa malaksana. Selamine Dewa maurip iriki ring mercapada cening, selampah lakun I Dewane saratang ugi. Sane becik panuntun. Rauh kadituan. Utsaha ugi mangdane prasida antuk I Dewa maparilaksana sane becik, sane ayu, anggen jalaran pinaka pangabih rikalaning I Dewa matulah mawali ngungsi sunia lokane. Duaning Pujana Wijaya Déwa, riantukan sakantun Déwa prasida antuk. Mumpung sedeng mangkin. Yan manut paidéran masané, Déwa né mangkin kabaos kantun rumaga yuana. Mumpung Déwa seger, oger-oger to cening. Nah. Durusang Déwa malaksana. Mumpung Déwa kasinanggeh rumaga yuana, usaha ugi parilaksanan I Déwané. Ya. Sané masih dana patung. Sila solah I Déwané mawit saking kridipan keneh, bebaos kakaning kridipan angga, jaba jero mangda jati-jati pateh mapiranti antuk sarwa rahayu. Krana kuripé tan lana. Duaning indik urip I Déwané iriki ring jagaté, nénten nyelangang kayuwaktiané punika cening, Sang Prabu Janamejaya. Sira uning pangrauh. Sedané pacang. Duaning tan wénten sang sané maraga waskita, tan wénten sang sané betel tingal, nguningin indik sapangrauh sédané, tan wénten uning. Malih pidan punika panumayané wénten ring pawinan Ida Hyang Kalantaka. Malih tan wénten ngertayang. Samaliha uduh cening Sang Prabu Janamejaya Déwa. Nénten ja wénten sipta, tan wénten ciri, tan wénten sang gumanti mapiorah ngeninin panumaya linané rauh. Kala séda sami punika kedap tinggal, nénten sida muningin, nénten wénten sang sané gumanti prasida ningeh, mungguing sapangrauh sétané punika. Makadi kadang warga. Kadi rasa ada kulawarga kadang wargi pamekas pasemetonan I Déwané. Ya. Mawates ring tunan manota. Dipet pradé rauh panumaya linané punika cening. Semeton, kulawarga kadang wargi, pasuitran, kekasihan, wantah prasida ngateh I Déwa rauh ring sétra, rauh ring tuna. Nah. Sané manut pacangan. Sané setata prasida ngateh pajalan I Déwané punika cening. Nah. Anggén kanti kalaning dadi pitareng. Ané gumanti prasida pinaka kanti srayan I Déwané. Ngateh pamargan I Déwa rikalaning sampun kasinangga, rumaga Sang Hyang Atma Utama, Sang Hyang Pitara.